Abantu ba Ruhanga, inywena abanyakuli hanu, mwebale kwoleka obumu. Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka obwarukutwegesa natugamba ngu kurugaira abarukwiragura nukwo twasisanaga tuti. Abaleesire obwahukani hanu bakasanga nukwo twikaraga tuti abakwiragura, nituliira hamu, nituhanurra hamu, nitukorra hamu, nitugonzangana. Baitu baatuleetera eby'okutubaganizaamu eby'ebitebe n'amadiini n'ebindi. Baitu Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka aizire kutwegesa obumu, n'atugamba ngu hati tuli bamu omu Mukama Ruhanga ow'amahe goona, okwahukana kuhoireho. Ninteekwa ntakabalize bingi, nimbanza kusiima mukuru waitu w'ihanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni habw'okuleeta obusinge. Tuli hanu habwokuba obusinge buroho. Tuteekwa kuteera mu ngaro ez'amaani habwa omwebembezi waitu mukuru w'ihanga. Ninyongera kusiima abebembezi baitu boona ha ndengo zoona, na muno waitu mukuru w'entebe w'ekyaro kinu, webale okutwikaliza hanu omu mwanya gwawe. Okusiima okundi nikugenda hali abazaire b'eka enu bagenzi baitu, habwokuba nibo baakozire omulimo murungi okworora abaana baitu banu kurungi. Obu baakwebarabize-ngana mu madirisa, titwakusemeriirwe tuti hanu, titwakubaireho. Abazaire mwebale kukora omulimo murungi ogw'okworora kurungi abaana baitu, kandi nainywe abaana baitu abatwarora hanu nitubasiima muno habw'okukura n'engeso nungi mwagumiisiriza okuhikira kimu ha kiro kya hati. Tubasiima, mwebale muno. Hati ninsaba kubaijukya omulimo mwagenda kutandika. Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka nagugambaho ki? Leka nikyo maliire nakyo habw'akaire. Ebigambo n'obu biraaba bitoito, baitu nk'abaheereza nimanya muraikara nimubiijuka, habwokuba haroho ekitabu ekya Ruhanga eky'obusinge obw'obumu, nambere hali ebigambo byona eby'Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka eby'okufoora abantu bamu, kandi eby'abantu kwikara tuli barungi omu nsi muno. Abantu inywena abanyakuli hanu, nk'oku muhuliire, tuli mu mulembe ogw'Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka ogw'obumu n'okugonzangana. Abantu abarukugonzangana tibalemesangana, tibatalibanizangana, tibagumiirizangana. Ningonza kubamanyisa abanyakuli hanu ngu nitukimanya kurungi hanu omu bigambo abazaire baaba nibabaza n'abazaire bagenzi baabo, ningira baaba nibagenderra okwoleka omuzaano gw'okusemererwa, baitu timuroziremu ekirukulemesa orubaju oru rugamba ngu byalema. Oba mulehe ninga muleete omutango ninga mutaahe mulyagaruka, tikibairemu, kandi tumanya kurugira kimu ha kutandika kitabemu. Na n'enjugano ruli omukaaga tigubamu, gutabemu, kandi tigulibamu, tigwabemu. Ekyo kigambo ky'okusiimira muno Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka. Habwaki aihireho omukaaga ninga enjugano? Naagamba omwana tibamutunda. Omukama Ruhanga ow'amahe goona nukwo arukugamba ati, omwana tibamutunda. Abantu abamu babiihirwa, osanga n'abakazi bonka nibenda babagule. Aa, ow'obusobozi naatugamba omukaaga ogu itwe tugwenyumirizaamu, titumanyire gukaruga nkaha, gukatandika guta. Okuruga ira abantu batakakanyire mu nsi. Abantu batakakanyire basasuraga enda omuntu atakazairwe. Abantu bakyali batoito nti muhara wa mukaawe obwalizaara omwana w'obwisiki, tulimutwara tumuswere, kandi obwalizaara omwojo aliba mwiru waitu. Nabo bamutwaraga. Akasumi obu kahikire, abazaire babura abagwetwa. Nikimanyisa ki? Ayatundaga abaana mulingo ogwo nuwe ogwo omunaku ninga omworo, oba nimweta omukyende, tinkumanya, akusingayo ataine kantu. Obwaburwa ekyokutunda, atunda mwana. Hati ekyarugiremu, abantu babura abagwetwa, hakuba obworazaara omwisiki turamutwara abe mukazi, obwolizaara omwojo tulimutwara abe mwiru, ali sente n'emirimo endi. Hati ekyarugamuga, akaire okukahika munsi oburo w'okugweta. Hati bacwamu, habw'okusigaza abagwetwa, abasaija babaihamu, abasaija barugamu habw'okuba bagwetwa mu maka, abakazi bakisigaramu nibagurwa batyo. Hati Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka atukaguza, tuli banaku muno, titureebaasa okuhika ha kwenda kuramuza abaana abatwazaire, kumwikalizaaho orugayo ngu nompa ziti, ngu anyine ziti, nompa ente 5, ngu nyine 2, byalema ngarukayo nk'ebintu nk'embuzi n'ente. Omuntu kumuteeka mwidiiro kumuramuza, Ruhanga ayangire. Nikyo agambire okwo kutunda mwana nikimanyisa oli munaku muno, toine kantu koona, osigaize mwana wenka nuwe osigaize. Natugamba n'ekigambo kitahaho ky'abakuru ngu omuntu akukirayo obunaku nuwe atunda omwana. Nahabwekyo nimbamanyisa abanyakuli hanu, nitusiima muno Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka habw'okutworobeza. Nuwe Ruhanga wenyini arora ebikusaasa abantu. Nikimanyisa ngu ha rulengo rwona busaho ataaswere kandi busaho ataaswerwe. Ekyakabiri, nimbasaba byona ebi mwarora omu kusemererwa kuno, mukimanye kurungi ngu muhara waitu akimanyire ngu omusaija ogu talitangwa kuswera abakazi abandi abarukusobora kurungi kurolerra n'omugisa gwe nk'ogu gukali. N'omurozire kusemererwa oku kwona, muhara waitu akimanyire ngu tali nuwe w'okumalirra. Kandi nsaba kwongera kumwijukiza ngu life egi yoona enyakuroho tekumanyisa ngu nuwe wenka. Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka natugamba ekyokuhambiriza ngu omusaija aswerege omukazi omu kuba kusagika obwamalaaya kweyongera, habwokuba abakazi baba baingi kukira abasaija, kandi busaho omukazi asobora kusagika ekyokudiba ho wasigale ataliswerwa. Baitu n'obwakuba ebihangwa ebindi, kosanga inywe kunu muli batungi, kankaguzi muli baliisa muno, inywe kunu ebiraro by'ente habamu enimi zingaha? Habamu emu yonka n'amajigija maingi. Habwaki mutateekamu enimi 50 n'ekigija 50? Habwaki mutakora mutyo? Inywe murasangire amajigija nigarwana, murasangire enkoko kazirarwana mu kibuga ninga embuzi. Hatukesoberwa tuta tuli bantu twakirwa n'ebisoro ebitakubaza. Tuyakenga ekigambo ekyo. Nahabwekyo ekyo nsonga nkuru muno ngu titujuga, titutunda, titugura, kandi titusagika mpeta. Enyikiriza eyo neeha obugabe omusaija atungege abakazi abarukugonza kandi abarukusobora kurungi kurolerra omugisa gwe nk'oku gukali. Nimalirra na message enu y'Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka hali abaswerangaine: omu byona mugonzanganege, nukwo obuswezi bwanyu bubanguhirege, mube n'okwikiriza okwijwire okutarukugooka, nukwo okugumiisiriza, mwanguhege kuganyirangana, mwikirizeege kuhaburangana, kandi mwekonyezeege abazaire banyu, abebembezi b'eitambiro, abakwenda baitu bali hanu. Ekirabalemerraga, Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka arabajunaga, nuwe mwesigege omu byona, kandi mwesigege Ruhanga mutalimurugaho. N'ebigambo ebike ebi, kansabe ngarukire hanu. Abantu ba Ruhanga, mwija kugumiisiriza ebigambo ebi, mubihurre, muhandiike. Mukama wabyo, Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka, nk'oku akutuhabura, nubwo turamalirra ninyikaara. Mwebale kumpuliriza, abantu ba Ruhanga inywena. Tujja kuhurra amasomo abiri. Abantu abanyakuli hanu babaire nibateekereza ngu onu n'omurungi obu bamazire. Nahabwekyo leka tuhurre amasomo abiri, ery'obuswezi n'eisomo erikugamba okukeehya obwamalaaya obw'abakazi omu nsi. Mutyo muno. Kansaba abakwenda twemerre habw'okuha Ruhanga ekitiinisa, isomo eryo nirisomwa. Amakuru amarungi ag'omukoro gw'ekiro kya hati galimu ekitabu ekya Ruhanga eky'obusinge obw'obumu. Tuli bamu omu Mukama Ruhanga omwe goona okwahukana kuhoireho. Ekyahandiikirwe ow'obusozi Bisaka ha rupapura 30, omutwe nugugamba obuswezi, orukarra 167. Obuswezi mulimo gw'omuzaire, nuwe amanya abaana be abayazaire nkooku baliswerwa rundi nkooku baliswera. Kandi kimanyirwe ngu omwana tibamutunda. Omukama Ruhanga w'amahe goona nukwo arukugamba ati. Kandi haroho endagaano ekorwa abaswerangaine banu omu maiso g'abazaire baabo, neebakoonyera bataligobezangana, neebaheebwa enyikiriza enu. Orukarra 168. Akonyera abazaire omu buswezi bw'abaana baabo abo ni gavumenti, habwokuba niyo ecwera abaana abaswerangaine abo emisango ey'okumalirra, neebaha rundi ebifubiro ebirukukira eby'abazaire kakuba abazaire balemwa. Katwongere tuhurre isomo erya muhara waitu aine kwetegereza kurungi habw'ebigambo ebituhairwe Omukama Ruhanga ow'obusobozi Bisaka. Biri ha rupapura rwa 59, omutwe nugugamba okukeehya obwamalaaya obw'abakazi omu nsi, orukarra 197. Okukeehya obwamalaaya obw'abakazi omu nsi nukwo kuha omugisa abakazi abaingi batunge amaka, nukwo basobole kulinda engeso enungi, omusaija atungege abakazi abarukusobora kurungi kurolerra omugisa gwe nkooku gukali. 198. Abakazi nabo bantu bakuru omu nsi, Omukama Ruhanga w'amahe goona ayabahangire nukwo arukugamba atyo. 199. Omuntu kuhangwa ali mukazi tikimanyisa rundi tikitaaha kiri kifubiro. 200. Okuhambiriza ngu omuntu aswerege omukazi omu nukwo abakazi abaingi basigaleho kuba kusagika obwamalaaya kweyongera. Habwokuba bateekwa kwenjeera nibaserra nambere baraagumira abo ababa basigaireho. 201. Kandi habw'okwenjeera okwo, baingi batunga endwara embi kandi enzibu okukiza, basobora n'okuzireetera abantu abasigara batungire amaka gaabu kakuba omu hali abo ayehereza abantu abo. Ago nigo amakuru amarungi ag'Omukama Ruhanga obusozi Bisaka. Habw'obuswezi omu nyikiriza y'obumu. Omukama Ruhanga obuswezi Bisaka ohaisanizibwege ebiro byona.